Hast du daut Buak mol jeläst, du woarschienlich, How to Win Friends and Influence People? Ekj hab et nich jeläst, oba ekj hab von daut jehieet. Jo. Wäa haft daut jeschräwen? Dale Carnegie. Okay. Hast du daut jeläst? Ekj hab mol, oba ekj haud et soo mol vejäten. Okay. Oba I mean, ekj weet the general point of the book, nich? Soo, ekj wudd et kjennen in summary jäwen. Waut wurscht du sajen es de main point von daut Buak? So, I mean, de Buak daut sajcht, jo, woo kaust du Frind moaken, woo kaust du Menschen beeinflussen. Un, I mean, daut es, wan du met Menschen to doonen hast, du wurscht aul selfst kjennen utfiguren. So, basic points, nich? Daut Menschen wellen, wan du met Menschen räden deist, dee wellen jeseenen feelen. Daut es, dee wellen sikj soo feelen, daut see sent wichtich. Somebody. See sent somebody, jo. Right. So, wan du ieescht met somebody mea räden, dee pochst du best väa, waut du aules hast kunt doonen. Dee woaren nich dän Interaction veloten, sikj soo feelen, daut see sent aunjeseenen was. Right. Un daut kaun een poa Wäaj gonen. Entweder de Mensch haft soon Mindset, woo wurscht du daut sajen? Wan somebody no die kjemt un dee pocht die best väa, wäa hee es. Either du woascht reacting met, ah, daut es een, woo een feine plautdietsche Wuat sent. Daut es een, Wait. Een Puchdoos, I guess. Jo, soo aus ekj kaun sajen. Jo, dee. Either du denkjst, daut es een Puchdoos un daut helt nich aun, waut dee sajcht, ooda du jeist trigj en die selfst un sajchst, oh, met dän es et väl mea aus met mie. Jo. Jo, ekj wensch, ekj haud daut soo daut hauden. Right. Oba wan wie mol räden von met, wan wie Frind moaken ooda met Menschen best bäta omgonen kaun. Waut es een Dinkj, waut du wurscht sajen, waut du hast aul, waut du hast jelieet, soo aus sajen, aus du aunfangen deetst, wan du junk wieescht? Es werkjlich, woo de, un dan fangt je gaunz bie Kindergarten, fangt eena met aun, Frind to moaken. Jo. Oba dan deit eena daut soo met jem naturally, daut es von selfst. Daut es werkjlich, wan eena een Teenager woat, woo eena soo, un du kjikjst daut, woo eena omjeit met dän Näakjsten. Ekj wudd sajen, besonda en de Joaren en New York en adulthood, een wichtjet Dinkj es Dinja in common haben. Waut die toopbrinjt met een aundra Mensch. Daut kjennen sennen Hobbys veleicht. Soo, jie jlikjen beid to fashion, ooda jie jlikjen beid to, I don't know, to programming, ooda jie jlikjen beid gym. Jo. Un soo, daut brinjt junt toop. Honestly, wan ekj wudd sajen, daut mol breaking down, but dän eensjen Point, daut wie sennen Dinja in common haben. Okay. So, woo, ekj jleew, hia hab wie aula een bät Trubbel met. Oba woo kjemst von, daut, du trafst die met somewhere un dee fangen aun met de kjliene Vetal, Smalltalk. Woo kjemst von Smalltalk bat daut näakjste Level, daut fäng daut Dinkj, waut jie in common haben, ooda jie nu räd jie von Dinja, waut de kjlien bät wajch wieda gonen aus daut wada. Ekj weet nich, waut. Ekj haud mol äwa jedocht, waut mie soo interesting es, bie eenje Menschen späat sikj soo, daut et meist von selfst kjemt. I don't know, aus du daut mol experience hast. Du fangst bloos aun met somebody to vetalen, un daut deit bloos meist von selfst, kom jie en deeper topics nenn. Right. Un bie aundre, du motst die aunstrenjen, even small talk to haben, nich? Jo. Ekj weet nich mea von wua daut häakjemt, oba een Dinkj, jleew ekj, es common interest haben. Un probably uk een Wajch von denkjen. Wan du een bät een similar Wajch von denkjen hast aus een aundra Mensch, kaust du leichta met däm vetalen. Jo. Ekj jleew, characters kjennen doa noch nenn spälen. Met woo du communicating deist. Doa sent Menschen, dee communicaten sea direct un bloos straight to the point. Un doa sent Menschen, dee jlikjen en detail nenn to gonen, dee jlikjen jieda Detail von de Sach to vetalen. Ekj jleew, daut spält uk een Factor. Un probably uk aus beid Parties wellich sennen, dän aundren auntohorchen un werkjlich interessieet sennen, mea to hieren von dän. Jo. Waut wurscht du sajen? No, ekj wudd stemmen met daut. So, jo, ekj hab aul äwa de Tiet sea väl jelieet, mie späat sikj soo, von waut, Waut ekj, okay, ekj wudd mol sajen, de Dinja, wua ekj mieescht met struggling doo, I guess. Een Dinkj wudd sennen, wan ekj met Menschen räd, depends on wäa de Persoon es, oba wan de Persoon opp eemol soo somewhere es, wua ekj met wudd oppkjikjen nu ooda waut emma. Soo dan wudd ekj mie soo sea leicht feelen, soo ekj well nich dän siene Tiet vestieren. Soo ekj wudd dan aul proowen, mie soo schwind aus mäajlich em Stich to brinjen. Soo ekj wudd nich Jeduld haben, bloos mol stonen un bloos mol mie daut gaunz maklich moaken met dee aundre Persoon. Right. Buta daut es een, wie sent Vekaufa, waut emma. Daut es je, dan best du nu von Stoot. Wan see in public jetroffen, jie doa, un fangen aun to räden, bloos gaunz jeduldich sennen. Wan see, dee kjemt dan soo met een awkward silence, aulsoo soo, nu woat nuscht jerät. Ekj wudd leicht, mie wudd dan janken, okay, na, dan go ekj wieda, nich? Right. Jo, dan hab een gooden Dach. Oba wan du daut nich deist un du blifst doa bloos, mie daut een kjlien bät schwoa, oba wan ekj daut doo, jo, dan kjemt doa mea rut. Dan entwäda mie felt doa waut bie, ooda dee aundre Persoon, dee sajcht something. Right. Waut dee jeweenlich nich wudd sajen, ooda? Mie lat noch een Dinkj es, ekj well daut drockste appearing. Soo, hast du mol experience met somebody un dan du weetst, dee es in a hurry un dan west du uk soo luten, du best in a hurry, wäajen daut saul soo luten, du hast uk een Deel to doonen. Jo. Un dan proowst bloos wäa daut busiest es, nich? Jo, jo. Ekj jleew, daut kaun uk foaken sennen. Daut eena moakjt, de aundra es een bät in a hurry un, okay, dan fang ekj mie uk aun soo to doonen, wiels ekj hab noch een Deel to doonen, soo. Jo. Un daut aundre Dinkj, wua ekj uk sea Trubbel met hab, un dit wudd dolla sennen mank Menschen, wua ekj daut een kjlien bät dolla kjan. Un dit, mie schämt daut een kjlien bät to sajen, oba daut es, ekj well emma de Kjlieekjsta sennen en de Stow. Somewhere es een quote, dee sajcht, some guy sajcht, wan ekj de Kjlieekjsta en de Stow sie, dan sie ekj en de rajchte Stow. Right. Jo, daut es daut, wan ekj de Kjlieekjsta sie, dan feel ekj mie soo. Du best en de rajchte Stow. Un daut Dinkj es, ekj kaun daut enseenen, un ekj well uk nich onbedinjt soo daut, oba daut es eemol mie bie, nich? Like something, daut veleicht hab ekj mie mol miene identity doarom jebut, daut ekj kluak sie. Un nu mott ekj emma de Kjlieekjsta sennen. Daut es emma een, ekj mott emma een Stap hecha sennen aus du. Un ekj schauf doamet. Like, daut es definitely een Dinkj, wua ekj met schaufen doo. Oba daut es, ekj wudd sajen, daut es een grootet Poat, waut, daut es, mie wudd sajen, mie wudd too saten, wan et kjemt to feine interactions haben met aundre Menschen. Right. Soo, ekj weet krakjt, woo mie daut deit, wan de aundra daut es. Wan ekj waut vetal, un dan weet dee aul een bät bäta, ooda de Kjempel von wua ekj han well, nich? Daut es fa een onjemaklich. Daut es challenging. Besonda wan eena sikj em Kopp nenn jesajcht haft, daut, na, ekj sie veleicht een expert in this area, ooda ekj kaun aul een Deel. Un nu well ekj dän aundren proowen veleicht een lecture to jäwen, ooda dee mol educaten, nich? Jo. Dan woa ekj aun, de aundra, dee weet actually väl mea von de topic, un dan dreit sikj daut met soo. Jo, jo. No, daut, I mean, daut es een sea goodet Dinkj to äwen. Daut es emma, aulawäajen wua eena nenn jeit met, waut es daut Wuat, humility. Deemoot. Deemoot, jo. Ekj, bloos de aundre Menschen soo väl, dee aunkjikjen aus, dee weeten aula mea aus ekj. Ekj jleew, wan du dän mindset kaust haben, daut es een, goanich een schlemmet Dinkj. Well, weetst, ekj jleew, daut es tough, eh? Dan motst du meist een unbreakable self-confidence haben, waut nich based es opp aun woo väl du weetst. Wan du daut basing deist, wäa du best aun waut du weetst, dän Moment, wua Menschen mea weeten, woat et challenging, nich? Right. Jo, daut es dan opp eemol dän Grunt, wua du steist, daut es nich fuat. Jo, jo. Wua woascht du dan hoolen? Right. So, hast du actually noch Frind von diene sea junge Joaren? Wie haben aul Kindergarten, ooda even ver däm? Waut du nu noch wurscht met interacting? Nich werkjlich. Wie haben too väl jemoved. Right. So, daut es een bät soo aula henjen jebläwen, oba. Du? Well, ekj hab actually. Sea poa. Oba eent von dee es even family jeworden. So, I mean, daut halpt definitely uk toom closer sennen. Jo, daut bliewen. Jo. Selfst de Kjoakj. Un aul dee Dinja, soo aus du sajchst, Jan, soo, jie motten daut väl schwanda de Connections hoolen, wan et bloos Frind sent, nich? Jo. Oba buta daut, doa sent soo väl Menschen, waut nich mea en mien Läwen sent, krakjt wäajen, oba wie trafen ons meist never mea. Right. Dan, waut ekj jeworden sie, es sea väl, sea väl Frind sent bloos fa een Season doa. Soo, dee sent fa een Stootje. Jo. Un dan velies ekj daut wada een bät soo. I don't know, aus die daut uk soo stoakj gonen deit, oba ekj jleew äwen, daut es fa een Reason soo. Wäajen foaken haft eenem veleicht krakjt daut jefält. Ooda Jan haft daut jefält. Jo. Un daut wia krakjt bloos de Time Span un nu es daut verbie un dan. Jo, no, daut woat stemmen. Doa sent actually soo een poa Menschen, waut werkjlich fa eene lange Tiet en sien Läwen mol close bliewen. Jo. I mean, ekj jleew, Family es meist daut eensje un veleicht een poa Frind. Jo, I guess dan, daut jeit en de näakjste Thema aun, daut woo fangst un woo moakst du dee Frintstekja, like, dee waut soo deep gonen? Man, I mean, ekj jleew, eena mott sea intentional sennen. Wan eena daut well werkjlich soo deep hoolen. Daut Jo. Tiet nämen. Saj ekj, daut es een Dinkj, waut ekj mie soo mott met äwen, es mea Tiet nämen. Bloos mea Tiet nämen toom quality time haben met Frind. Wan daut brinjt eemol soo väl dolla toop. Bloos ieescht eene Activity äwen doonen. Jo. Ekj weet, daut wudd ekj sajen, wan eena met Menschen Dinja derchjeit. Oba entweder kaun jo bloos Activity sennen, waut jie emma toop doonen. Jo. Like, bloos Ball spälen. Ooda dee best some Event derchjegonen. Waut es butajeweenlich es ooda nich normal. Daut kaun uk soo hastich toop brinjen. Jo. Wan ekj een kjlien bät kjikjen doo, daut es de Transition von Childhood to Teenage Joaren to Adulthood. De Dynamics haben sikj soo veendat von Frind. Un waut dee actually en dien Läwen sent. Daut es de Desire toom emma Poat von something sennen, like, waut emma bliewen en ons. Oba Childhood, daut wia sea school-based. Daut es en diene Klauss. Jo. Dan jeist en de Teenage Joaren aun, well, probably ieescht eene Grupp, ooda von de Kjoakj, Youth, ooda waut emma. Waut du to sajen, jieda Sindach toop jewast best. Jo. Toom Dinja doonen un waut emma. Dan jeist en Adulthood aun, un dan woascht du aun, well, nu hab wie aule Drockichkjeiten, Responsibilities un aundre Priorities. Un nu doo wie daut nich mea soo daut. Un mie lat de Dynamic change dolla von, soo sea met Frind toop sennen. Ekj weet, ekj hab Frind, waut ekj nich soo foaken seenen doo, un wan wie ons oba seenen, wie kjennen soo fein vetalen. Jo. Mie lat soo ieescht, wie es daut dan, ekj sie dolla een Individual, waut du nich, woo wudd ekj daut sajen? De Dynamics von Friendship haben soo jeendat. Daut es fa eena, dee nu wudd sennen. Jo. Soo väl haft met Business to doonen, ooda met doonen een Dinkj toop, ekj un du doonen een Podcast toop. Right. Un soo haft eena en jieda Area een bät soo Menschen, met waut eena Dinja toop deit, un soo blift eena connected to de Menschen. Jo. Wan eena daut Dinkj nich mea wudd doonen met de Mensch toop, daut kaun probably sennen, daut sikj de Relationship wudd een kjlien bät velieren. Right. Jo, daut wudd sennen, jo. Jo, wäajens een Deel Relationships, dee sent based on de Grunt en daut jie doonen een Dinkj toop. Right? Jo, daut wudd mie sennen, jo. Un daut es uk kjeen schlajchtet Dinkj. Daut es, du kaust soo stoakje Friendships haben, bloos derch, jie spälen emma toop Ball ooda waut emma, nich? Daut es, jo. Un daut es aules, waut jie doonen. Jo. Oba I guess, wan wie mol trigj gonen, daut es met Menschen räden. Ekj weet nich, en Enjlisch nant sikj daut Wuat Charisma. Right. Ekj weet, mank daut die, mank en Dietsche language es charismatic aul een bät een schlajchtet Wuat jeworden. Oba Charisma meent bloos, du best fein met Menschen räden. Daut es, du hast, daut es eene Energy, wan du wua eene Stow nenn jeist, daut es, du kaust Menschen oppdachen ooda Menschen horchen die, daut es, dee feelen sikj maklich rom die. Feelen sikj maklich rom die. Jo. Un ekj weet nich, waut denkjst du, woo kjemt eena bat soon Punkt, daut eena soone Persoon es? Man, I mean, ekj jleew, toom eemol die selfst sennen. Menschen kjennen spieren, wan du nich die selfst best. Un dan uk maklich met sennen, met wäa du best. Right. Daut es, ekj jleew, daut toom werkjlich opp de rajchte Wajch charismatic sennen, wiels daut jeft uk Menschen, dee brucken daut toom manipulating. Jo. Oba opp de rajchte Wajch es charismatic sennen. Eensich kjemt daut naturally. Jo. Aundre daut nich soo leicht. Ekj jleew, bloos die secha sennen met wäa du best. Es okay sennen, wan du nich de Response von aundre Menschen kjrichst, waut du wurscht jleewen, ooda waut du wurscht jleichen to kjrieen. Jo. Un du best bloos eefach, you take nothing personal, Right. haustich jesajcht. Right. Oba waut wurscht du jleewen? Jo, well, weetst, ekj hab selfst nich werkjlich, ekj hab nich werkjlich eene Opinion. Aules waut ekj von dit, ekj weet nich, kjanst du dän YouTube-Channel Charisma on Command? Ekj hab von dän jehieet, oba nich jekjikjt. Dee wia eene Tiet sea popular, nu aul nich mea soo sea. Oba daut es dee waut, eent von dee waut doa hinja es, Charlie Houpert. Un dee haud lang een Podcast, ekj hab sea väl no dän jehorcht. Aulsoo ekj kjikj sea opp no dän. Daut es dee haft uk eene Journey jehaut von woo hee, daut es dee gaunz, sien shy, gaunz shyste Jung wia enne School, doamet. Waut dee, du gaunz rutkomen, es waut dee mol haft, es jieda Dach met Menschen jerät, daut es jeeeft, nich? Daut es waut schauft, waut schauft nich. Un du hab ekj, du kjikj ekj enorm opp, daut es waut, wäa, waut es Charisma. Un ekj, aus dee haft, waut dee sajcht, een Dinkj, poa Dinja waut dee sajcht, von daut es, jo, daut es waut du aul jrod sajchst, es, wan Menschen waut sajen, nich daut personally nämen. Un waut aundre Dinkj waut dee sajcht, es, du brukst never, never wäm proowen to convincing von irjentwaut. Just never try to convince anyone of anything. 'Cause wan du daut deist, dan es aul jlikj mea, daut es dan, jo, dan best du aul jlikj mea secha aun die selfst. Nu woascht du jan äwazeijen, daut waut ekj die saj, daut es rajcht, enne Städ sajen, dit es waut ekj jleew, un ekj sie confident en daut. Wiels wan du wäm proowst to convincing, dan soo väl du sajchst, jo, aundre Persoon, there's something in me, waut doa noch nich gaunz secha es om dit Dinkj. Ekj mott die daut äwazeijen, daut daut rajcht es. Right. Un daut wia actually fa mie een big shift. Daut es eejentlich nich daut ekj daut emma doo, oba daut es, ekj woa daut aun, wan ekj daut daut, ekj, nu opp eemol proow ekj kjeem waut to convincing, woo leicht daut dan es. Daut es poa Dinja. Daut es, ekj proow nich mea de Kluaksta to sennen un ekj proow kjeem to convincing. Wan ekj dee Dinja kaun doonen. Wan ekj dan wua mank Menschen sie, daut es soo jemietlich. Right. Daut wia een bät langa. Un mie moakt daut Senn. Besonda de convincing part. Wan du die nich convincing kaust, es daut, daut automatically, well, nu kaust du nich mea fein met dän Mensch vetalen. Right. Ekj kaun mie practicing met daut. Well, daut es uk een Deel Dinkj, jo, nich? Daut es, wuarom sent, du woascht somewhere, un waut emma daut es, es een, du hast een Diet utjefungen, ooda du hast een way of doing business, waut emma. Du woascht een product selling. Ekj woa aun, ekj sie en mie selfst, ekj woa daut aun, daut es soo more effective, wan du daut utläwen deist. Enne Städ jan sajen, hey, daut es dit fa die selfst. Like, wan ekj aunfang jesunt to läwen, ekj ät jesunt, waut emma. Un de näakjsta sitt doa un es like, oh man, daut sitt mie goot, nich? Jo. Saj mie mea von daut. Versus wan ekj nu wudd aunkomen sajen, hey, du woascht dan soo un soo un soo. Daut, Right. Met daut bejant eena soo weinich. Es daut nich wäajen dan daut du veleicht een insecure point touching en dän Mensch? Un dan trakjt dee dolla trigj un step sajen, jo, ekj wudd mol dan proowen. Jo. Un dan, wan du doabie best, de Mensch sitt daut, un interessieet daut, dan kjemt dee bloos von selfst, hey, ekj well daut uk, wiels daut es daut, wan ekj kaun seenen, daut schauft. Right. Right. Ekj jleew, noch een Dinkj, waut doa fein es, en de Wajch es, hoo lang een kjlien bät Mystery rom die, nich? Daut es, sie nich fuaz een gaunz open book un vetal Menschen von diene deepste Trubbels, wan Right. daut es daut. Trauma dumping. Right, right. Bloos Conversations han un hoo een kjlien bät mysterious, wan daut helt daut interesting. Daut es nich, daut du motst nich aules von die vetalen, om daut de aundre Mensch uk waut interessieet bliewen. Right. Dee wiesen, daut ekj sie okay, uk wan du nich interessieet best. Daut, Jo. ekj kaun bloos normal vetalen. Jo. Oh, okay, daut es noch een Dinkj. Een Punkt, waut ekj oppjeschräwen hab. Soo, wan du met Menschen Omgank hast, no matter what, I'll be okay. Daut soo in mind hoolen. Right. Wan et fält, daut spält sikj soo, that's life or death. Like, daut es nu, wan ekj dit nich rajcht doo. Jo. Un nich aule Menschen haben Trubbel met dit. Oba Menschen, waut doa es, om dan social anxiety haben. Dee haben met Menschen Omgank jehaut, un nu däm dan soo bloos. Daut kaun aundasch sennen, waut woat dee nu äwa mie denkjen, daut es aul dise Dinja. Deswäajen kaust du ech mau frie sennen met Menschen. Right. Nu denkjst du bloos aun, woo woa ekj mie selfst verbrinjen? Ekj well nich daut Oajchte sennen, ekj well, dee saul soo un soo von mie denkjen, like, daut es aules een Game, like, daut es een chess moves. Dan best du uk ech mau die selfst. Right. Waut de ieeschte Punkt, waut du sajchst, nich? Soo, waut miene Froag es, okay, wie räden von ons selfst sennen. Right. Oba saj wie mol, ekj un du proowen lieren ons nich kjanen. Un du vetalst mie something, waut du jleefst funny es. Un ekj jleew, Mensch, daut es mau nich funny. Wurscht du metlachen, ooda wurscht du actually bloos iernst bliewen un Daut, wan ekj daut werkjlich nich funny funk, ekj wudd nich fake laughing. Ekj weet nich, ekj daut wudd kjennen. Okay. Daut Dinkj es, ekj weet nich, mie spält soo jeweenlich, wan niee Menschen sent, daut wan mien sense of humor een kjlien bät breeda woat. Daut wan mie Dinja mea funny sent dan, Jo. aus wan ekj dee ieescht kjanen lia. Okay. Oba, ooda waut wurscht du sajen? Weetst, ekj weet nich, I guess miene Froag es, woo wiet motst du metspälen, om daut een Mensch die waut charismatic finjt, ooda finjt die charismatic, wan du actually bloos mau gaunz die selfst best? Right. Daut wie perhaps nich mea funny un Right. Soo, okay. Wuarom saj ekj, ekj hab hia soo oppjeschräwen, daut es jo, daut es von Charisma, sajcht, daut es jo fief Sorten von Menschen, waut daut vestonen. Okay. Soo, daut ieeschte, high conviction. Somebody, dee jleeft en waut dee deit. Feina sales guy. Jo, daut sajcht aun sikj selfst, ekj wudd sajen, daut es Steve Jobs. Steve Jobs, Donald Trump. Like, dee komen enne Stow nenn, nich? Dee sent sikj secha, wäa see sent, dee sent secha, see woaren jewonnen, daut es nich eene Schluw von Doot. Right. Daut es een Wajch von sennen. Daut aundre wudd sennen, daut es authentic. Daut dee sajen, es krakjt waut see denkjen. Daut es Joe Rogan. Daut es wuarom dee soo popular jeworden es. Right. Un dän Podcast daut, wan dee waut something nich disagreeing deit, wan daut nich funny es, waut emma, dee woat die bloos jlikj to sajen. Oba dee kaun daut een Wajch doonen, wua du die nich fuaz aunjegräpen feelst. Like, daut es, nä, daut es eene Gow. Daut woat rajcht jedonen. Woat rajcht jedonen. Un daut näakjste hab ekj hia empathetic. Metfeelend? Jo, wan du met dee Persoon räden deist, du feelst dieses, dee haft die werkjlich kunt seenen fa wäa du best. Right? Jo. Daut es, dee froacht die Froagen, dee moakt dieses, dee jeft dieses, dee Jeläajenheit mol to sajen, waut opp dien Hoat licht. Daut es doa, wua eene aundre Sort Persoon sennen. Jo. Un, okay, waut hab ekj nu aul? Vea? No, dree. Sonda daut näakjste es funny. Mensch, waut du best Spos moaken kaun, ekj kaun aulem lachen kjrieen. Right, daut es een aundra Wajch von charismatic sennen. Un dan, noch daut latste hab ekj energetic. Dee sent nich onbedinjt funny, oba dee brinjen soo väl Energy en de Stow nenn. Daut Menschen, dee sent bloos Woaren uk oppjehypt. Dee woaren oppjehypt, jo. Denkjst, jo, daut es, wan wie sajen, dee sent best, wua Menschen, un dee wudden foaken gonen doonen waut du soo denkjst, dee, daut, ekj well mie daut nich wearen, nich? Oba dee deit daut bloos. Oba dee deit daut met soo väl Energy, daut Menschen aunfangen met to moaken, right? Right. Soo, dise fief Dinja, sent daut Dinja, waut eena metkjricht von Jeburt, ooda sent daut Dinja, waut du lieren kaust? Ekj jleew beides. Mix. Jo. Un ekj jleew nich, daut du aule necessarily kaust haben. Veleicht kaust du. Oba jeweenlich, best, wan du, wuarom sajen, best, wan du best von Charisma räden, es best jeweenlich eent ooda twee von dee. Okay. Oba ekj jleew, du kaust daut stoakja moaken. Soo haft daut met Characters to doonen. Ekj jleew, jo. Daut es fa waut, I guess. Jo. Doa woa wie sennen mea. Soo, woo finjst du ut, waut du best? Wan, I guess, jieda Mensch haft at least eent von dee. Jo. Jo. I mean, ekj jleew daut, na, du wurscht motten bloos, veleicht somewhere else froagen. Ooda een kjlien bät observing mol, waut. Woo best du mank Menschen, jo. Right. Daut es high conviction, ooda daut es, jo, somewhere waut dee soo sea jleeft en waut dee deit. I mean, ekj jleew, daut wudd, daut mie meist, daut wudd eent von de gaunz schwoaste sennen. Buta du best aul met daut aunjebuaren. Waut du jeist bloos nenn un du jleefst, daut es aum Steve Jobs, nä? Jo. Dee wia sikj gaunz secha, hee wudd de Welt changen. Daut dee wia sikj emma secha, wan dee met Menschen räden deed, dee kunnen de Menschen äwazeijen, waut sien Mission wia, daut wia daut gaunz wichtichste Dinkj en de Welt. Dee kunnen Menschen moaken Dinja doonen, waut selfst kjeena wudd kjennen. Right? Like, daut es bloos high conviction. Daut Dinkj es, daut wia een sea, nich een sea feina Persoon. Jo. Daut es nich een sea feina Wieet. Manipulative? Jo. Okay. Soo, dee kunnen kjeen Feedback aunnämen. Wia met een Krupa, dee bulldoze, daut aules doa, jo. Oba dee kjeem mau, wua dee han wull, like. So, I guess eena mott dee lieren rajcht to brucken. Right. Wurscht du weeten, wan die daut leichtste aunkjemt? Veleicht, ekj wudd sajen, daut, ekj wudd sajen, depending on wäa de crowd wudd sennen, ooda met wäm. Daut, ekj wudd sajen, veleicht energetic, wiels wan doa sent Tieden, wua ekj wudd, daut met Menschen, ekj wudd een bät Energy haben, ekj wudd een Dinja doonen. Daut nich onbedinjt funny wudd sennen, oba wua ekj daut, ekj wudd daut Dinkj sajen, daut wan daut wia, dan, I don't know. Daut dreit Menschen met. Jo, daut un dan veleicht empathetic. Wan ekj met Menschen räd, daut es, ekj wudd jeweenlich proowen, mie soo opptomoaken, froagen, daut fa dee Perspective to seenen. Foaken kjrichst du daut mieeschte von de Rut, nich? Jo, daut es, jo, foaken kaust du daut gaunz bosich connecting, soo met een Mensch. Jo. Soo werkjlich interested sennen. Waut wurscht du sajen? Man. Waut wieren dee, high conviction un dan empathetic, authentic, funny, energetic? Probably energetic. Un daut es leicht to doonen. Die, I guess, du motst sikj bloos secha sennen, nich? Daut es, jo, even wan du die nich secha best, wies bloos daut du die secha best. Daut es, I guess, right, fake it till you make it, haud ekj jesajcht. Jo. Jo. Jo, like, that's the thing, nich? Daut es, wan du brukst nich werkjlich funny sennen, du brukst nich werkjlich en die selfst jleewen, wan du bloos met Energy doa nenn kjemst dan. I guess bloos een, un daut es jlikj een Challenge, waut sea väl Menschen facing doonen. Daut es, woo kaust du werkjlich een sea huagen self-confidence buen? Waut du nich based on ego es, oba waut du based best on, du weetst, wäa du best, du weetst, fa waut du steist, un oba du best emma reed toom horchen un, right, un Feedback aunnämen, oba nich daut du nu sea leicht han un trigj jeräden woascht. Right. Waut wurscht du sajen, waut buat eena soont? Ekj schauf doamet. So, ekj, ekj jleew, du motst die selfst froagen, diene Worums, daut es, wuarom deist du Dinja, wuarom deist du nich Dinja. Un eemol kloa woaren met, woo du selfst steist. Right. Met veschiedne Beliefs un Sachen, waut du to jo sajchst un nä, un veleicht noch mol jo, noch mol nä. Un ekj jleew, de aundre Jeppes trainen, waut wie aul säden, es okay sennen, wan de aundre Menschen nich soo responding doonen, aus waut eena sikj wudd daut wenschen. Daut es nich personal nämen. Right. Oba daut es, jleew ekj, definitely schwoa to achieving, wäajen daut rajchte doonen, daut doa nich väl Ego mank kjemt, es schwoa. Jo. Jo, ekj jleew, waut du sajchst, du hast diene Worums sea kloa, daut es diene Values. Ekj jleew, daut es uk, ekj jleew, daut gaunz Wichtichste, nä? Wan du west Confidence haben. Daut es weeten, fa waut du, du motst weeten, fa waut du stonen deist. Jo. Daut es, daut bruck ekj uk, waut sea bäta jeweenlich jekjrieet sent. Jo. Daut kaun bloos soo sennen, daut ekj doo nich lieejen. Jo, ekj sie emma to Tiet doa, aulsoo daut kaun kjliene, right, Dinja sennen. Oba wan du eemol sajchst, hey, dit es Dinja, waut ekj kloa hab. Daut du fangst aun Confidence to buen. Right. Even wan aul daut aundre weet ekj mie nich mea, oba dit Dinkj hab ekj kloa. Like, daut auleen woat die aul Confidence jäwen. Daut stemt. Un wan du daut sajchst, felt mie bie, woo ekj doamet met schaufen, es wan ekj miene Dinja kloa hab. Un wan somebody else veleicht nich de Dinja kloa haft, ooda dee nich soo deit, daut ekj dan nich well aunfangen, dän Mensch, woo wudd ekj sajen, mien attitude jäajenäwa dän Mensch to changen. Daut daut ekj dan nu proow, daut auntoteachen, daut wan ekj wudd soo punctual sennen, un somebody es mau nich punctual, daut ekj dan nu emma wudd sajen, daut du motst mau punctual sennen, du motst mau punctual sennen. Right, right. Daut es somehow een Wajch, dän daut wiesen, kjikj mau, daut es een sea important value, oba onen dän directly to attacken. Jo. Right. Weetst, daut Dinkj es, dän sien Weltblikj es bloos gaunz aundasch. Un dee sitt daut bloos nich aus wichtich. Jo. Oba daut, waut du sajchst, daut eena dän, doa hab ekj uk Trubbel met. Wan jan Mensch, daut es gaunz aundasch denkjt aus ekj, daut ekj dan kaun, daut es, mie spieet es, wan dan sent doa bloos een Deel schoape Kaunten, waut sikj doa wellen, daut es riewen. Riewen, jo. Jo. Un daut es nich onbedinjt daut ekj rajcht sie un jana oajch, daut es bloos, wie haben veschiedne worldviews, daut wie seenen de Welt gaunz aundasch. Un dan vetalen, daut es bloos, wie brucken veschiedne Wieed, de Dinja beschriewen. Un daut es, daut spieet sikj, daut es een gaunz, jo, sea amakaliet. Un dan bloos noch op sennen un dän Mensch proowen nich to judgen. Daut es schwierich. Sea schwierich. Jo. Oba ekj weet nich, ekj hab mol jehieet, wan du een aundren Mensch judging deist, ooda soo rechten deist, ooda du deist rauf kjikjen un denkjst, waut dee deit, sea foaken es daut een Dinkj en die selfst, wua du, waut die vestäakjen deist, ooda du feelst die onsecha met. Right. En die selfst. Hab ekj uk mol jehieet, jo. Ekj wudd sajen, daut stemt, wan ekj trigjkjikj. Soone Dinja, wua, daut sent insecurities, waut eena selfst haft. Waut eena en aundre sitt. Un dan feelst du die ieescht wada onsecha un daut es, wua du väl dolla opp achten deist. Jo. Right. So, daut kaun probably halpen, wan eena mol wudd dolla doa oppkjikjen. Näakjstet Mol, wan eena waut stieet von aundre Mensch, dan mol kjikjen, well, doo ekj nich daut selfst hia fa? Jo. Un dan ieescht met eenem selfst schaufen, dan boolt dan waut eenem daut veleicht nich mol waut utmoaken. Right. Wan wie trigjgonen, woo kaust du noch leichta met Menschen connecting? Ekj jleew, een important Dinkj es uk, dise Sachen oppmoaken, ooda daut es dän Mensch jlikj en de Uagen ankjikjen. Daut es onen judgment, jo, onen prejudgment, bloos to dän Mensch gonen, dän ruhich en de Uagen ankjikjen, dän bejreessen un dän Dinja froagen, ooda een conversation aunfangen. Right. Ekj jleew, soo feelt de Mensch sikj uk dolla connected, nich? Right. Un enne Städ ekj kom doa aun un ekj bejreess dän met veleicht en miene Uagen, ekj hab aul daut ieescht waut kloa jemoakt äwa dän un dee späat daut nu. Ieescht wia daut, daut aul fuaz eene Waunt buen. Un enne Städ ekj kom bloos un ekj sie werkjlich interessieet en, jo, woo jeit die daut, un ekj kjikj die en de Uagen aun un soo connecting Mensch. Right. Un dan, na, een Dinkj, waut ekj doa noch wudd bie sajen, es nu, daut ieeschte sennen, daut es dän näakjsten Staup to nämen. Daut es, wuarom see en de conversation, dee rät wie von wada. Un dee well ekj een deepa gonen. Daut es, jo, nemt eena dan dän Staup un sajcht eena een Dinkj, wua dee veleicht nich jeschmakjlich met feelen. Oba met daut moakst du de Däa op fa daut näakjste. Daut du sajchst something, waut die een bät onjemakjlich es, oba daut moakt de Däa op. Right, vulnerable woaren. Vulnerable woaren, jo. Daut es dän, woo daut sennen, Menschen kjlien bät Vetruen schenkjen. Daut well, jo. Daut hee, ekj vetru die met this information. Jo. Un dan oba nich, daut brukt nich something too deep to sennen. Bloos een, jo, kjlien bät dolla aul, I guess, personal. Un dan kaust du aul boolt utfinjen, well, es dis Mensch vetruenswürdig, om daut, ekj hab een conversation haben, ooda es daut soo wie veleicht bloos biem wada bliewen, nich? Jo. Jo. Jo, jo, ekj saj, de ieeschte, daut wada, von daut wada räden ooda waut emma von diene Oabeit. Daut es emma een bät utfinjen, woo, waut es dien dynamic, woo unjahoolt jie junt, un daut es met je weeten. Un dan kaun jie een wieda gonen. Ooda es emma een bät scary, dän näakjsten Staup to nämen. Emma wan wie een Podcast Recording doonen, dan feel ekj soo, nu hab ekj een Deel Tarea to doonen. Jo. Een Deel Dinja to practicing. Jo. Jo, no, daut weet ekj uk gaunz kloa, jo. Ekj struggle sea met dise Dinja, soo. Ekj wudd sajen, ekj hab een Deel insecurity, social anxiety. Oba daut es een Dinkj, wua eena rut kaun. Du kaust met schaufen. Un weetst, ekj jleew, foaken es et soo de Mensch, waut soo lat de mieeschte Menschen jlikjen doonen, es een Mensch, waut nich onbedinjt authentic es. Wan, ekj jleew, ekj laus daut mol somewhere. Wan du die werkjlich selfst best, daut, for example, du vetalst mie something un fa mie jeit daut gaunz jäajen miene values, ooda jäajen miene morals, un ekj bliew bestonen opp waut ekj jleewen doo, nich? Daut wia nich rajcht en mien point of view. Du es een weinje Prozent von Menschen, wua du dan woascht bäta met connecting. Right. Enne Städ wan du leichta metjeist met irjent waut best, soo into connecting met de Menschen, nich? Jo. Un ekj jleew, daut es nich onbedinjt een schlajchtet Dinkj. Wan daut kaun een feina Filter sennen, om rutfiltern, woone Menschen werkjlich uk authentic sent, nich? Jo, daut es, jo, woone Menschen wieet sent, dien Läwen to haben un wäa doa veleicht bloos es for the good times. Hast du jesajcht. Jo, daut es een feina Punkt. Wan eena ieescht aunfangt, met een Dinkj mettogonen, bloos om dän Mensch en eenem sien Läwen hoolen, daut, ekj jleew, daut es aul eene gaunz kloare roode Flag. Daut bruck ieescht mol een kjlien bät, waut du deist. Jo. Es et daut wieet? Ooda waut, wan du en eene schwoare Loag best, woat de Mensch werkjlich sikj omdreien un Haunt utstrakjen un die halpen? Ooda woat dee bloos wieda gonen? Jo. Ekj jleew, eenem siene Oppgow es to wees, frintlich to aule Menschen to sennen. Oba du motst uk weeten, wäa en dien Corner es, nich? Daut es wäa, wäm du vetruen kaust. Jo. Met Dinja. Jo. So. But it's interesting. Ekj jleew, wan eena mol wudd werkjlich rutfiltren, es, woon Frint kaun ekj Klock 2 doano haben, von ekj weet, dee woat responding en dee Stuff fa mie, es wan mie hastich waut fält, hey, ekj kaun een Ponchada, mie fält daut du mie halpen deist, dicht bie Chihuahua. Jo. It's all right, I'm on my way. Just hold on. Jo, right. Wan ekj doaräwa denkj, dan honestly, probably sea weinich. Jo. Un ekj weet uk nich, fa woo väl Menschen ekj daut wudd doonen. Right. Jo, daut es daut aundre Dinkj, nich? Best du soon Mensch, waut daut wudd doonen fa dän Näakjsten. Jo. Well, jo, dit jeft eenem een bät een Overview, aulsoo dan kaun eena selfst kjikjen, okay, daut es waut hoolt ekj wichtich un dan doa well ekj han. Soo, waut fa eene Persoon well ekj sennen? Doaropp han schaufen. Noch een Dinkj, waut ekj weet, wua ekj mie aul ha sea must aunäwen un wua ekj mie noch dolla kaun aunäwen, es jenuach Tiet nämen fa Frind. Daut eefach een Priority sennen. Ekj sie too drock, ooda fa mie es et soo leicht to sajen, ekj sie too drock met schaufen. Un daut es kloa han, no, weetst waut, dit es een Priority en mien Läwen. Jo, Frind sent wichtich. Un ekj wudd uk sajen, daut Relationships sent, wudden sajen, eent von de gaunz wichtichste Dinja en ons Läwen sent. Right. Nu wua du von daut rätst, felt mie bie, ekj sach latst opp Instagram een Karussell, waut du swipen kaust met Bilda. Un doa wia daut, een Guy, jleew ekj, haud 274 veschiedne Mana jestudiet fa, ekj weet nich, woo väl Joa daut wia. Ea noch soo väl Joa. Aus dee de School rutjinkj un dan uk äa Läwen. Un daut wieren veschiedne Mana von veschiedne Homes un waut emma, nich? Soo veschiedne Dynamics. Un de eensje Goal wia to finjen, waut moakt die happy. Un aum Enj von dise Study kjikjt hee daut äwa un dan sitt hee een Pattern. Daut sent nich dee, waut daut to daut mieeschte jebrocht han, ooda daut mieeschte jekjräajen han. Daut sent dee, waut de baste Relationships jehaut han met Menschen. Un ekj jleew doaraun, wan wie sent social beings, bloos ekj jleew, foaken vejät wie daut. Besonda nu en dise Age, wua wie sent met aul de Technology. Jo. Daut es soo leicht, daut wie ons isolating doonen. Right. Un wie vestonen nich mea werkjlich to connecting met Menschen. Jo. Soo werkjlich, daut waut die rikj moakt, daut es diene Relationships, nich daut Jelt. Wäajen aum Stoafbad, ekj jleew nich, daut eena wudd froagen no eenem siene Trophies. Jo. Ooda no eenem siene business accomplishments. Daut du froagst die de Menschen, waut dicht bie die sent, om met Comfort kjrieen. Right. Soo, un ekj jleew, dan saul eena daut Läwen äwa daut sennen to prioritizing. Oba daut es foaken schwierich. Doa sent Distractions, doa sent, man, soo väl veschiedne Dinja. Jo. Ekj jleew, daut es eene feine Städ, daut dan to schluten. Jo. Dan räden wie näakjstet Mol wieda. Jo, bat näakjste Wäakj.